ใจดีคือพระพุทธ ใจบริสุทธิ์คือพระธรรม ใจงามคือพระสงฆ์ พระพุทธช่วยนำ พระธรรมช่วยสอน พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติตาม ใจดีคือพระพุทธ ใจบริสุทธิ์คือพระธรรม ใจงามคือพระสงฆ์ พระพุทธช่วยนำ พระธรรมช่วยส่ง พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติตาม ตัวเราเป็นแหล่งแห่งการสร้างคุณงามความดี กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม Yo so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, svākkhāto yena bhagavatā dhammo, supaṭipanno yassa bhagavato sāvakasaṅgho, tammayaṃ bhagavantaṃ sadhammaṃ sasaṅghaṃ, imehi sakkārehi yathārahaṃ āropitehi abhipūjayāma. Sādhu no bhante bhagavā suciraparinibbutopi, pacchimājanatānukampamānasā, ime sakkāre duggatapaṇṇākārabhūte paṭiggaṇhātu, amhākaṃ dīgharattaṃ hitāya sukhāya. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. กราบ หลวงพี่เงาะนำมาติกาเหรอ สะอื้น เจอกันเนอะ มาติกา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā. Sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā, dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā, adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā. Vipākā dhammā, vipākā dhammā, dhammā nevavipākanavipākā dhammā, dhammā upādinnupādāniyā dhammā, anupādinnupādāniyā dhammā, anupādinnānupādinnupādāyā dhammā. แล้วคณะพลังสูงนะ แล้วผูกสองห้าสองหน้าสองตาสถานได้สักคนนี่ เดี๋ยวเบิดเมื่อคืนเรียกใหม่ จะเรียก หมายถึงให้มาติกามาแล้วเนี่ย จะเรียกใหม่หมด เฮียหรือยัง ครับ ฮะ ยังบ่เคยเฮียครับ โอ้ มาไปเลย ครับ เน็ตเฮียแล้วเนาะ แมงทีก็เหียนแล้ว แล้วกำดับได้เหียนไปเป็นได้ตา ถอยมาอีกครับ ฮะ ถอยมาอีกครับ อ๋อ นี่ครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, kusalā dhammā, abyākatā dhammā. Katame dhammā kusalā? Yasmiṃ samaye kāmāvacarakusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ ñāṇasampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha, tasmiṃ samaye phasso hoti, avikkhepo hoti, ye vā pana tasmiṃ samaye aññepi arūpino dhammā, ime dhammā kusalā. Rūpakhandho vedanākhandho saññākhandho saṅkhārakhandho viññāṇakhandho. Tattha katamo rūpakhandho? Yaṃ kiñci rūpaṃ bahiddhā vā oḷārikaṃ vā sukhumaṃ vā hīnaṃ vā paṇītaṃ vā yaṃ dūre santike vā tadekajjhānābhisaṃyohitvā abhisaṅkhipitvā ayaṃ vuccati rūpakhandho. Saṅgaho asaṅgaho saṅgahitena asaṅgahitaṃ saṅgahitena saṅgahitaṃ asaṅgahitena asaṅgahitaṃ sampayogo vippayogo sampayuttena vippayogaṃ vippayuttena sampayuttaṃ asaṅgahitaṃ. Cha paññattiyo khandhapaññatti āyatanapaññatti dhātupaññatti saccapaññatti indriyapaññatti puggalapaññatti. Kittāvatā puggalānaṃ puggalapaññatti? Samayavimutto asamayavimutto kuppadhammo akuppadhammo parihānadhammo aparihānadhammo cetanābhabbo anurakkhaṇābhabbo puthujjano gotrabhū bhayūparato abhayūparato bhabbagāmano abhabbagāmano niyato aniyato paṭipannako phaleṭṭhito arahā arahattāyapaṭipanno. Puggalo upalabbhati saccikaṭṭhaparamatthenāti? Āmantayi. Saccikaṭṭho paramatto, tato so puggalā Taṇhaṅkaro parapāṇi sacchikaṭṭhaparamatthenāti. Na hevaṃ vattāse ājānāhi niggahaṃ. Aññe puggalo parapāṇi sacchikaṭṭhaparamatthenāti. Na vata vattabbe yo sacchikaṭṭho paramattho tato so puggalo parapāṇi sacchikaṭṭhaparamatthenāti micchā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlā ye vā pana kusalamūlā sabbe te dhammā kusalā. Ye keci kusalā dhammā sabbe te kusalamūlena ekamūlā ye vā pana kusalamūlena ekamūlā sabbe te dhammā kusalā. Hetupaccayo ārammaṇapaccayo adhipatipaccayo anantarapaccayo samanantarapaccayo sahajātapaccayo aññamaññapaccayo nissayapaccayo upanissayapaccayo purejātapaccayo pacchājātapaccayo āsevanapaccayo kammampaccayo vipākapaccayo āhārapaccayo indriyapaccayo jhānapaccayo maggapaccayo sampayuttapaccayo vippayuttapaccayo atthipaccayo natthipaccayo vigatapaccayo avigatapaccayo. Kusalā dhammā akusalā dhammā abyākatā dhammā sukhāya vedanāya sampayuttā dhammā dukkhāya vedanāya sampayuttā dhammā adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttā dhammā vipākā dhammā vipākadhammadhammā nevavipākanavipākadhammadhammā upādinnupādāniyā dhammā anupādinnupādāniyā dhammā anupādinnānupādāniyā dhammā saṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā asaṅkiliṭṭhasaṅkilesikā dhammā asaṅkiliṭṭhāsaṅkilesikā dhammā savitakkasavicārā dhammā avitakkavicāramattā dhammā avitakkavicārā dhammā pītisahagatā dhammā sukhasahagatā dhammā upekkhāsahagatā dhammā dassanena pahātabbā dhammā bhāvanāya pahātabbā dhammā neva dassanena na bhāvanāya pahātabbā dhammā dassanena pahātabbahetukā dhammā bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā neva dassanena na bhāvanāya pahātabbahetukā dhammā ācayagāmino dhammā apacayagāmino dhammā nevācayagāmino nāpacayagāmino dhammā sekkhā dhammā asekkhā dhammā nevasekkhā nāsekkhā dhammā parittā dhammā mahaggatā dhammā appamāṇā dhammā parittārammaṇā dhammā mahaggatārammaṇā dhammā appamāṇārammaṇā Sapaññā dhammā, hīnā dhammā, majjhimā dhammā, paṇītā dhammā, niyatā niyatā dhammā, sammattaniyatā dhammā, aniyatā dhammā, maggārammaṇā dhammā, maggahetukā dhammā, maggādhipatino dhammā, uppannā dhammā, anuppannā dhammā, uppādino dhammā, atītā dhammā, anāgatā dhammā, paccuppannā dhammā, atītārammaṇā dhammā, anāgatārammaṇā dhammā, paccuppannārammaṇā dhammā, ajjhattā dhammā, bahiddhā dhammā, ajjhattabahiddhā dhammā, ajjhattārammaṇā dhammā, bahiddhārammaṇā dhammā, ajjhattabahiddhārammaṇā dhammā, sanidassanasappaṭighā dhammā, anidassanasappaṭighā dhammā, anidassanāppaṭighā dhammā. Adāsi me akāsi me aggimedhā sakhā ca me petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. สวดกุศลาอภิธรรมเจ็ดค่ำผีก่อนนะ เสร็จหลังจากนั้นก็จักพามังสุกุล จักพามังสุกุลเสร็จแล้วก็จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย หลังจากนั้นก็ตุ๊ปีเนาะ เตรียมทำมหานิพพานสูตร ตุ๊ปีเตรียมทำกรรม เสร็จเรียบร้อย พระอาจารย์สุมาก็ตานถวายนะ พระเจ้าพระเดชปันปอน ปันปอนเสร็จเรียบร้อยก็เจริญพุทธมนต์เนี่ย ต่อไปทำสมาธิสักคำ Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ adhiṭṭhāmi. Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ adhiṭṭhāmi. Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ adhiṭṭhāmi. ปรบมือลงมือขวาทับมือซ้าย เอาปลายไหล่ลงนั่งตัวตรง ใจดีคือพระพุทธ ใจบริสุทธิ์คือพระธรรม ใจงามคือพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าช่วยนำ พระธรรมช่วยสอน พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติตาม ตัวเราคือแรงสร้างคุณงามความดี หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ พุทโธ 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 เริ่มปฏิบัติ Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ paṭisarāmi. Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ paṭisarāmi. Imaṃ vipassanākammaṭṭhānaṃ paṭisarāmi. ทีแผ่เมตตาลูก Nibbānapaccayo hontu no niccaṃ. Katabbaṃ kammaṃ sabbehi katehi kataṃ puññaṃ anumodantu suṇantu ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sabbasattānaṃ sukhī attānaṃ pariharantu. Mātā pitā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe ñātiyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe aññātiyā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbe pacchayā sukhitā hontu dukkhā pamuñcantu. Sabbasampattīnaṃ samijjhantu. นั่งคุกเข่าในเมฆวันตา Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi guru upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesadhātuyo arahantadhātu cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi. Sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante mayā anumoditabbaṃ sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ sādhu. Sādhu anumodāmi. พรุ่งนี้เช้าบิณฑบาตปกติเด้อ 10 โมงทำพิธีห่มผ้าลายเดียว ไปตี้ศาลาเข้าห้องเปิ้น ศรัทธาญาติโยมอยู่ดีมีสุขเด้อ สาธุ สาธุ